Yan suba yan lebak. Lincak, lincak dini di bencinan. Adi rasa, kumatat kumijit makejang, rep sirep sing ada bani, tekén kawibawan Hyang Lebak. Adané lantas dini di jagat Kauripan. Manadi Maha Patih Agung. Jagat Kerta Raharja tentrem makejang, pastika duit inggih, duit inggih, Hyang Lebak. Sarwa mula-mula utpeti makejang. Suba madan satu. Apan tingkah sang aweran, pastika angurati kasukané tanang jagat. Kéwala, Hyang Lebak sing kalah. Dadi Maha Patih Agung. Pastika masih ngurati kasukané tanang jagat. Ané jani, apan ada titah Ida Sang Murti Jagat. Di puri bakal ada paseban agung. Apan pinaka Maha Patih Agung, pang sing kemalunan, harus simalu, jak simalu. Ngawag, ngawag titiang Ratu Déwa. Banget sayuwakti titiang ngedol ri samudal pelungguh. Luir kabinawa yén rehang titiang. Tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyunarin kawéntenan jagaté. Manut raris rabi atur pangabih jeroné. Napi men malih titiang aturang ring Déwa. Rikalané medal kadi mangkin prasida ngardi kawéntenan jagaté maosang medal kadi mangkin asapunika medal yén pamanakan titiang ring kawéntenan medal. Sor punika raris ring kawéntenan jagaté kadi mangkin iriki, makasami sampun mamanut ing katreptian. Rauh ring kawéntenan para jana, makasami dahating sinunjuk pangaturang Prabu Bakti ring linggih kore desa. Sukarunia jaga punika rasa weting manah gelah. Buat sapanangkilan paman. Bau danda tanda mantri ketekan banyak gelah. Suba nyantos ring puri. Ngantos runtuh pawecana anak. Singgih, singgih, patut, patut. Saking awan banget pilungsuh titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Wénten raris Palungguh Cokor Déwa ngesengin sikian titiang salah ati titiang taler. Bahu danda tanda mantri sami napi sané sarat jaga baosang Palungguh Cokor Déwa, ten nika sandang pidabdabé. Yén manah taler antuk titiang, menawi wénten sané pisarat, katiba raris ring titiang rauh ring para pangabih, ring para panjak kadi mangkin sampun iki ring kota Parusana, niki sandang, sandang Cokor Déwa pacang runtuh. Wan, gumanti ada sarat ané bakal baosang. sampunang cening bagus. Nang pernah cening dadi tondén, dadi pedekan tangkil Palguna Samudra. Ati cihnané puniki dayana menawi sampun rauh tangkil diri Cokor Déwa. Prasetyo puniki pinaka. Menawi gumanti wénten bebaosan sané dahat, sekian titiang. Ini bagus, Bro. Gumanti ada sarat pesan. Bebaosan ka manganijan. Pangala pesan Paman Agung muah Paman Anom, wau tanda-tanda mantuk. Nang kayun-kayuné. Yén pada wilang-wilangin anak lucu, suba nyangsan-nyangsan. Tuh mawinan aja. Sarat. Nyén mat kuwi. Aji ngelah putra sing ngawah. Pantes ngentosin bengeh aji. Yén indik pasuécan aji, katiba ring sikian titiang, gumanti suksmaya titiang aji. Rasa baat sampun nyuun titiang. Yén dados titiang masangké dumun aji, itu mawon kadi punika. Duaning yén rahan titiang riwacakan awus kaning jagat sané sampun krajakan iriki ring Jaripan. Sapasira gumanti ngamel sepat sepuh-sepuh niki patut kadampingan antuk aturane suari aji. Mangkin menawi aji sampun pawikan kawéntenan sikian titiang, indik pajatukarman titiang wantah ring Jakarta. Kemawon. Ajeng titiang gumanti antuk titiang pacang weruh ring niki gumanti kawéntenan yadi-yadi. Itu kemawinan masangké titiang gumanti. Makin, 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 makin aku ya. Daging nawak titiang atuh. Yén sakadi punika Ida Agung Lingsir, nika wantah sampun patut pisan. Napi mawinan sapunika? Ida taler sampun sayan-sayan lingsir. Yén mangkin Palungguh Cokor Déwa kayun ngentosin linggih Ida Sang Prabu, wénten pinaka titi pangancan, wénten sané takenin, wénten sané jaga nampinin. Kéwanten patut taler sakadi punika Déwa Agung Putra. Tatkala munggah sajeroning paprabon patut kadampingin antuk Arda Nareswari sakadi baosé lingga yoni purusa pradana manten majakepan. Sakémawon sampunang nika banget kayunina. Sampunang sané ten wénten kayunina, ngiring sané wénten. Yén rerehang titiang ring jagaté akéh wénten putri-putri raja sané tiosan nika ambil. Yén titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa, yén sakadi manah titiang, dak jek putri ring pajarakan nika ambil nyanyi inggih Palungguh Cokor Déwa. Nika ambil. Yén pindah-pindah. Bener buka atur nih, Pak. Mungkin ane sing atur kayunan iki. Awak dumun titiang atur, aturan atur ring anggan Kor Déwa. Manut kadi pikangkang Ida Naga Lingsir gumanti patut. Kémawon kadi mangkin édangan. titiang nutur galah, dumun jaga mabayar. Manis atur beliné, kéwala uli duri nebak rasa kéné cinta beliné. Yén dadi pangabih mirib beli sing inget. Kénkén pangenjuh beliné, kok ditu putrining pajarakan, nika rereh, duaning nika ané awénten, nika sandang pacang rereh, nika atur beliné ring Ida Anak Agung. Yén aniang laksanan beliné buka jani, né madan jelema nyungjung satru ngandap ruang, beli inget, kénkén pidabdab agung pajarakané, alami ngrejek bumi gapurané, nu inget beli makawinan rasta kayang jani, dija Ida Agung Istri mangkin. Hah? Jong, sing buungan cai sakacau di Paseban Agung bakal ngelékang nyama. Oh, dong ané malu. Sing sandang ingetang kéto. Yén kal maju bumi, yén kal melah bumi, nu ingetang ané malu, bumi dah kal maju. Wayah saja satuan cai. Yén bakat lokah cai dini di tempat. Mula lontar majalan ka sepuh cai dini. Yén dadi men benjala. Ya isidang karang apa ada di griya apa karang kematian, yang diksai gue. Yén dadi men karang kepatiané, ganti aja griya kéto. Kéwala yén suba né dané madan madeg sulinggih, lah dané madan griya, kéwala las, I Agung melah melajah, lan ka griya, ka griyan Yano melajahnya. Ngudiang kén merpati né. Pamekas anaké bobo gelah. Kéto masih itu. Men cening kéto. Yén gumanti sampun sarat kedep, kayun aji mangda titiang pacang nyakra werti nyakra dalem piring Betara Panji. Titiang sing. Mangda prasida mangda titiang macecingak ngeton punapi sujatiné kesaktian sami. Nggih sampun titiang manten data niki. Mangda prasida titiang ngucapang suksma ingkang ratu. Mangda titiang maseselah. Mangda uning punapi sujatiné wénten ing banjar niki. Nanging aduh, jeneng rino anak. Selekin malu banyak-banyak wewidangan. Ajiné, kéto masih cening. Mamargi dulu. Pang sida rahayu. Donyén makelo nyén anaké buka déwa. Melati. Menawi to aji sampun pawikan uning punapi gumanti. Ngrereh paksi aji. Yén ikangkan, dipareng kalih. Mangda prasida ngiringang sikian. Sampunang sué Palungguh Cokor Déwa lima. Sing sandang sumenia. Mangda gelis, rauh ring pajarakan ambil angin ada suami. Oh, ya. Sing belih atur. Ngudiang ané sing ada bakat pacang. Pamekas putri panyarakan. Mirib dong jatuh karma niki cening bagus. Walau kéné, tunas walu padroné. Paman ngabuk pang prasida teked di pajarakan. Bang Hyang, Bang Hyang titiang mangkat pajarakan. Man, ini tuh. Gelah yang terus. Singgih, terus. Tiang ngirim nyén ada di sampingé. Suba rumasa kapining déwéké padinggihan madan ngelah kurenan. Kondén karuan. Apan nu ngiraga bumi nu makincer buka jani, idup nu né madan ngaba dané madan pemineh. Da biolas. Adéng-adéng ngaba pemineh ané suluh nah. Da cumager kapining ngaba pemineh. Wah. Oh, yén. Belek mus ketundu, kedék belié. Yén cara bola-bola no. Ngajanang, ngelodang, nganginang, ngamenang, palang kuning, palang gadang. Kéwala pamuputné, jeg di bola baraké, jeg kiai ba. Kuwi mesin no, tanjai nawang. Iya, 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 Bang, kalau ngejuk bebek lagu. Kéngkén carané, yéh lagu bang gilek ni, tunjungé bang sing mati, béné bang bakat, tuyun sing dak perlu, wikan sing bakal bisa. Oke, tuh. Tuh, pabinah Agung, kéwala ingatang. Di guminé nu ada angin, pét pradé binyul Widi, diastun suba ngoyong bolang beli di palang gadang. Yén ada angin agigis, binyul Ida Sang Hyang Widi nak bisa maglibeg kal bolang beli. Saja cara satuan beli, yén ngalih bé di telaga. Ulian winayané suba mirib rumasa kapining déwék, incep di sajeroning adnyana, makawinan pangidang, ngalih bé, pang sing kanti ngubek telaga, pang sing kanti tunjungé mati, gitu. Liu pertimbang beliné kéwala kéné nah. Uli di kicapan matan beliné suba bener idang I Anom Narka. Yén cara majalan di tongosé cupek. I Anom tekulik aja, I Agung tekulik lor. Sing ada tongos mimpas, lan ditu pada galahé, aduang ditu, yén anu bakal kalah. Sing bungan jani nayu wéh kali alih. Kéngkén. Uli malu dari delik tanem di kauripan. Pang sida ja. Waké. Mesikang jagat pajarakan kelawan. Jak ngening daya dia, Bang. Jak ngening. Jak ngening. Jak suryak siu. Ada dia, Bang, ada dia, Mas, ya. Anggos dah, jak anggos. Rasa bakti ring linggih Ida Sang Hyang Prabu. Duaning Ida mapaica jagat kang sadaging nyaman. Dadi, nununin rasa bagia. anak wangi. Aduh, Luh, kéto masih ngajak i bapa. Tegarang ngengetang. Kénkén sayang i bapa parek kén ratu ngajak dadua, Luh. Yén buka raos Mbok kéto nak ulun misi, Mbok. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Pramukawi. Adané lantas iraga dini di pondok, yén depang téh ajanian. Sing taén iraga kadi rasa kanti kuangan sandang pangan, sing kéto, Mbok. Duh mawanan, yén dadi ban. Da surud-surud ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Pramukawi, pamekas tatujoné kén. Pang prasida iraga nemu né madan seger lan rahayu, sing kéto, Mbok. Raga berkuasa ketujuh iraga. Apa buin iraga bajang-bajang lantas buka janji. Melajang kaukudan. Buka kawinan. Iraga setata pang prasida sepinggul kapining raos i bapa. Yén buat raos Mbok kéto nak mula misi, Mbok. Kéwala. Jani, tiang magaé di pondok nak suba-suba magarapan. Mumpung masih ada bapa, gambar tiang té jani sing kéto, Mbok. Jani lah, Mbok, kan. Aja pas, Ken. Mumpung sing ada bapa, yén ningalan ada bapa, pasti suba sing banget apa melali, Mbok. Ibu lakar melali. Melali kija, Luh? Upaman masliahan, coba nak kendahan aé, Mbok. Iraga bajang-bajang, ngoyong lantas dini di pondok, pragat ngoyong, pragat nyemak gaé, sing taén iraga nawang was melali, yén cara tiang, dot kadi rasa tiang pang nawang nyama braya tur maning. Nang kena-kenaan, Mbok. Kalih yang ada nang melali mai, Mbok. Kadi rasa mentas liwat di pondok dini nak sing bani, apa buin tuna-tuna, sing ada bani bakal mai nganggur, Mbok. Yén kena tiang jani melali aja bas, mumpung di pondok suwung. Kénkén cara Mbok? Yén Mbok, sekonén ngorahang kapining i bapa, Mbok sing bani, Luh. Misi kéto, pedo. Pada melali, di kuda apané tiang tanggung jawab. Luh, sing pedalem i bapa. Kemu mai lantas alih nami raga. Aduh, né mara ya sing nawang sayang kén anak tua. Sing kéto, Mbok. Merasa tiang sayang awak kén anak tua, kéwala ada jelék i bapa kén bedik. Kopi. Kumaha tiang kasihné nyambatang, orang bakal dot melali, sing baangung, Mbok. Duh, kawanan. Yang jadi mumpung sing ada bapa, lali lah, Mbok. Jauh, sing, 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 sing. Nak kal kija né to gésong Luh ajak dadua kal kija? Tiang. Tiang. Nang lagasan ngraos tiang, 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 tiang. Tiang ajakin melali kén Ida Sang. Melali? Kija kal melali? Hah? Ya. Kal, kal kéné, Po. Kal, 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 kal apa né? Dot, kal, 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 Tegalé, Po. Apa? Tegalé. Oh. Dia bukunya pakai melali ke pondok, Po. Mara jak dadua, dengan suku melenan. Munyi di ke kuda, melali, kal ke Tegalé. Bukan dini di pondok ngajak bapa, ngayin bapa dini. To mawinan magedi. Sing mesti salah saja, Bapak. Apa salah tampi kapining pokok dan Kapisan. Kéwala sujatiné, kedua keneh tiang ajak luh. Duaning jogin keneh bapané, sing jaga keneh tiang lakar ngalahin melali wadah bapané sekondén tiang ngorahang kapining bapa. Nah, itu. Oh. Da nah bapa ijo-ijo salah tampi, ijo-ijo gedeg kapining tiang. Sing ya gedeg. Men? Bapa sing nombang luh jak dadua melali sing. Tadi, tadi. Tadi ya. Kuala ingetang. Apa to, Pak? Yén suba pragat gaéné di pondok, geginan luh jak dadua dini di pondok, ngudiang sing dadi. Besikné moran tekén bapa, yén mara sing nak mengkem-mengkeman, cara nak memaling-malingan, to bapa bakal malingin luh jak dadua. Sing dadi gelem. Nah, kéné sujatiné, Po. Nah, bapa masih ngenahang. Tiang manyama jak dua, tur maning suba bajang-bajang. Yén amoné kanti kabajangan tiangé, mategel kadi rasa kabajangan tiangé, sing taén apa ada nak truna-truna mai melali, Po. Dot. Mategel kanti. Bapa sing inget kan umur tiang kuda. Yé, sing ngawal. Yén cara siapé mategel nak luung wayah to adané. Oh, yén siap, yén cara tiang. Kena tiangé sing kéné, Po. Kaé ya tiang melali, dot tiangé, aduh, ngendotang tiang, Po. Jani tiang matakon kén bapa malu. Nah, takonang luh bapa dini. Yén kaja, apa timpalé, Po? Oh, kelod. Oh, kelod. Yén kauh? Kauh. Kangin timpalé nyén penawang. Oh, kangin timpalé. Oh. Yén besikné, yén bajang, apa timpalé, Po? Truna timpalé, Po. Truna timpalé. Ah, truna mula. To, mané dotang tiang. Pangelan ya cara janiné, apa adané tunangan, apa adané, Po? Ya namané umur tiangé jani kuda kan bapa-bapa pasti besar umur tiangé ya. Tiang jani umur 20. Nang, mai, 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 mai. Umur tiang 20, ya malu nanggu ben bedik. Nanggu ben bedik itu aku dulu. Nanggu ben selaé. Nyamak nak ngomong. Ada bayu penggalih. Apa to adané tunangan kéto deh, Mas? Itu dia, Po. Coba deh dotang tiang. Kéto tujuan adiné manawa men luh kéngkén. Aduh, bayu wali tunangan. Sampai ada kan baktiané, Len. Nah, cara raos bapa ibu sang, nak suba antes 20 ayusa. Sastra dadi kemudian sing dadi kéwala ingetan ané madan swadharma. Pang ngelah bena ané madan geginan, yén dadi ben geginan itu pang mabunga. Ané kénkén geginan mabunga, duh pangawan. Ané kén madan hidup, Bu. Yén geginan luh ada nak nyaratang kanti, ada nak ngulati, maguna jani geginan luh itu. Kanti salah nyama mrayuné, pang luh mragatang gaéné, pang luh mragatang gaén pisagané, susahina sida maguna. Ulian kebisan, Ratu. Oh, yén suba maguna ngelah kebisan, manikuan cara raos mara, ada nak nunggu, agona lantas somah, aluh, untuk sing kéweh. Yén tiang muntutin ulung raos bapa ni kapining tiang ajak ampin tiang. Sesida-sidan déban tiang. Tiang lakar ngusahayang lajang paukur dadi pang prasida tiang di sini isi kena. Nah, kéto, suba. Yén cara bapa, cara raosé, tan ana wong matuha gumawe ikanan kala perti sendana kéto. nak besik. Apa tuh? Sekaa besik bapa ngraosang, ngraosang bapa. Yang suba ngelah geginan, dungsang. Astiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, ané mula ngawi déwék luih tur ngawi saisin guminé niki. Duh, besik. Ané nomor dadua, pang prasida luh masuka duka dini di pamekas dini di padukuhan. Sangkal ada gotong royong. Ingat pesan, nak sing ngidang bakal idup padidi, sinah nyama brayané bakal ajah. Kayang mati nyama brayané, kaugin simalu, sing ngidang menuntut padidi. Ané nomor telu lantas, palemahané dungsatina. Mareresik dini di padukuhan. Ada alas di sampingé, ada gunung di sampingé. Piara, piagian, madéwék, luh, luh. Tuh, tuh, bapa, lawan, dungsap, dungsap. Sayan galang sané inget tiang jani. Disubané ulung raos bapa di muka kéto kapining tiang ajak adin tiangé. Kéwala jani negang pesan. Bapa kok pondok malu. Tiang ajak ibu lakar ka tegal. Nah, sing ajinang nyangsan tegeh Ida Sang Hyang Surya tengai lampah. Sedeng lunga tiang pondok suba suud nyakat, bapa mohon malu. Tiang akan magaé ka tegalé ngajak Ema, malih ka jukut. Kéto semesti sambil Apa yang bener né tuang di pondok? Alih, patut alih. Ujan-ujan cuma sama. Pang sing ngalan ujan, jani lan ka tegalé. Kéwala, pang gaéné nyambok. Pang kénkén kenang luih. Mbok malih ka jukut, tiang malih saang. Yén kéto, lan bareng-bareng jani jalan. Kéwala, malu, tiang kan nyemak tali malu. Antosin tugas malu. Lautang malu.